Speaker sir, attention of the House is drawn to the serious concern of massive illegal construction alleged carried by one Surendra Kumar Gosla in highly ecological sensitive area containing paddy fields and salt palm in survey number 158/0 and 159/0 and Sankwadi in Arpora village of Bardesh Taluka. The illegal construction are done by large scale backfilling of the water body for the purpose of commercial activities without any permission or approval from any concerned authority, showing scant respect for the law. In spite of the demolition notice issued by the village panchayat in April 2024, the authority failed to act. Steps the government intend to take in this regard. Speaker sir, even the present हे मॅटर आसा ते आमचे एडिशनल डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन आसा सर. Yes. आणि डेमोलिशन नोटीसूय ताका विलेज पंचायतीन दिलेली आसा. नोटीस बाय CGZMN दिलेली आसा. रिपोर्ट बाय मामलेदार BDO आणि TCP, पण आयज पर्यंत तेजेर एक्शन जायना. हेजेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालून हे फुल डॉक्युमेंट माझे कडेन आसा सर, हांव तुमचे कडेन दिता. हेजेर एक्शन घेवपाची गरज आसा. श्री प्रवीण शेट. आणि एक सध्या आमकां लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या ह्या क्लबाची, ती अशी जावन आसा की जो बीजेपीचो आमदार आसा संकल्प आमोणकर, ताणें ह्या असेंब्ली सेशन जेन्ना ऑगस्टान असेंब्ली सेशन जालें तेन्ना झिरोवर मेन्शन केल्लो, आणि त्या झिरोवर मेन्शनान ताणें क्लियरली हे जे फाटल्यान क्लब आसा, ज्या क्लबाक उजो लागला बर्च, त्या क्लबाचो तेंच्यांनी मेन्शन केल्लो. झिरोवर मेन्शन असो आशिल्लो, अटेन्शन ऑफ द हाऊस इज ड्रॉन टू द सिरियस कन्सर्न ऑफ मॅसिव इलिगल कंस्ट्रक्शन एलिजिडली कॅरीड आउट बाय वन सुरेंदर कुमार खोसला इन हायली इकॉलॉजिकल सेन्सिटिव्ह एरिया कंटेनिंग पैडी फील्ड्स अँड सॉल्ट पॅन्स इन सर्वे नंबर 158/0 and 159/0 at Sankwadi in Arpora village of Bardesh Taluka. The illegal construction are done by large scale backfilling the water body for purpose of commercial activities without any permission or approvals from any concerned authorities, showing scant respect for the law in spite of the demolition notice issued by village panchayat in April 2024. The authorities failed to act. Step the government intend to take in the regards. या झिरोवर मेन्शन आमकां पळोवपाक मेळटा, आणि सेम जी प्रॉपर्टी आसा जेका उजो लागला सद्याक, ही लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन घेवन आमी तुमच्या मुखार सद्याक आयल्यात.